RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Amathus khua pan Misiangtho Tertullus i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Tertullus in mizawng khat hi a, lenggah huanno khat a neih hangin a suan ding lenggah kungno lei nading nangawn sum nei lo hi. Tua ahih manin a huan vengte in lenggah hiang tanin a paihte uh tawmin Tertullus in suan hi. Tua a suan lenggah hiangte a silh hun a ngak kawmin Tertullus in Pasian kiangah thupha nam li ngen hi. Tua thuphate in, khatna, lenggah hiangte pan a dawn a sel nading. Nihna, tua a selte cipha in gah hoih a gah nading. Thumna, a gahte a khum nading le lina, lenggah dangte sangin a min masak nading cihte ahi hi. Kum khat a cin ciangin Tertullus i lenggah huan pan lenggahte in hong min baihin a lamdang mahmah limna tawh kidim hi. Cyprus tuikulh a om Limassol khua pen kum 315 hunin Amathus ci-in mi tampi in thei hi. Tua lai-a om lenggah lo neite in Misiangtho Tertullus pawi ni pen kum simin bawl den uh hi. Misiangtho Tertullus pawi ni pen kum simin June kha 16 ni-in kibawl den hi. Ama i thupha bawlna hangin Cyprus tuikulh a om lenggahte in hun dang sangin min baih zaw den hi. Mi pawlkhatte in Misiangtho Tertullus a om takpi mah hiam cih thu dotna nei uh hi. Ahi zongin amah in Amathus ah nungta in om takpi a, Amathus i siadaw khat zong hi ci-in mi tampi in umin sang uh hi. Misiangtho Tertullus aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.